Karbi Anglong arlo kijuna lang kisung naya hawar laki lumba jonga hawarta isilo. Athe inglong arlo kangtui pik ajoini lang kilong warsai sungpik khangjang. Labang so kisung ben kepa jogji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangpen kedamtang surhini rakre sirke paning kanpen rong rup atokan undu anta kangthirjir kachithing klong kijuna lang awarsai radalong pale ednangji pusi lumba jong hawar ex VDC chairman mate radasai klembang Dhansing Kram Sabhan pin khatsi hum pharo isira trognar kep RCC ringwell kepa hut ahukum pisi CM ahukuma tengpen asai ke claim setami patanglo lason thot si puthot JJM mate jal jivan mission alang kapale un e adim do analong ta puthot DRDA scheme pen pharo isi RCC ringwell kepa hut thuji phan hukum pithulo lason si dode sangse pin pen Dhansing Kram sa ame thangamat chithor phutsi disama Cek solangso jerjara klam matipung arong hai huelong RCC ringwell ke somdam ji phan ring abeng kapali ji phan kachese kachedang thekporlo jongsi lumba jang angkang konat ne arong along RCC ringwell ke lele dolang polote rat cyclem bang Dhansing Kram sa mobile number 9957381454 arong nili phan nang humri tame nili un an thek ason do an pen kapali ji phan bor I ponji pusi pherangkiang no rat cyclem bang Dhansing Kram sa chichakpo anparata dak lumbajong arat ahin pen Dr. Tuliram Ronghang CM sir aphan surya kardom pajir lo lumbajong arat hoi pen je alangli anding kemi pen ajok dak lumbajong atok anu ke doarat aphan kijuna lang akisung pen kapa jogji pa joini diri phan ke chengsi 180 nang pihala ke tanget lo basi non la pinita puthot ai kapot hai nangi dopik la angtang la helo jo ilia hokpet ki klema bang fu lasi Tuliram Ronghang sar phan tame kai ke nili tum lumbajong arat atum alang lilong sido pen ninga che the dopik masih Tuliram Ronghang sar Dr. Tuliram Ronghang sar ajo ini si pini dak pini lumbojong asotung lang kijun long le kisung pen pinang jok lo lasi puthot alangli hum pharo isira hum sari kuri tang le pen hum pharo isi puthot nang pithu je lumbojong atokonu che tang et nang ji pa joini lasi pini lai hoini le ka pali thulo pini bang cek sulang so area pale ji disama lapen pe jerjara klam lapen ke lapu mat amatipung lapen rong klarbong pini penang an pini penako kipi ceng pon thulelo athe nili ahok pet ke klamang fu pinak lasi rada phandame kaita nili harang ke thengno wangsi rada phan nili ke klem ke dam kai ke ta nili chepaklang kangtung lapen ke sar Dr. Tuliram Ronghang CM sar phandame kai ke alang liphan kai ke nilitung lumbajong arat hoi pen kachoro do News Report Karbi Anglong Live